Tapahohoma, tapasada marohata, martangyang nahohomahita. Amen. Marede mahita sian bukwede nomor 580 sada ayat sada doho 2. Sangat di Jehovah nasuti boleh melgoni hurufnya dan terasangi bilehon anakna nasasadai menebus kita jolma berdosai. Puji Bapa oleh manusia, belas roh, semua budi dapotan Yehova nasuti boleh merite anakna Tuhan Yesus. Mahite-hite gorni debata ama, dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni tondi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Na mamulus doanggo pertibion, rap dohot na pinangido ni rohana, alay namian ro di saliling nililing na do na mangulahon, lomo ni rohani debata. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangyang mahita, ali debata sitolusada, debata ama, anak dohoton di porbadia, nama dok mauliate dohami tuho, ala ditopa di palua jara di parbadai ho dohami hinorho ni asi dohot holong ni roham nagudangi sai ramoti mahami di bagasan paramaraan dohot pangunjunan apuli hami uju marsak pahe hami uju tinggang jala tugu-tugu hami di hasusu dan di bohal nami tuhara jaonmu na di banua gijangi asa disi pujion nami maho marhite-hite roha dohot hata naib baru. Amen. Marede mahita siad bukede nomor 110 ayat sada. Tok
tangihon hamuma patik natar surat ima patik parjolo sahat tupati paupaton. Patik parjolo ahu do Jahoba de Batam ninna de batata dang jadi marakup ahu bahenonmu de Batam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang dohok na di banua tongaon rodi na di bagasan aik na di toru ni tano iyang gotunggabe si sobaon manak si uluan. Patik patuluhon dang jadi dohonon guarni de bata iyang gosoture dalanna ay hona uhumna dosogot akan amarsineang di guarna. Patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui di naonom ari maulah hamu nasa siulaunmu alai anggo ari papituhoni ari paradiana ni Jahoba de Batam doi dang jadi homangula anggo dinasa dari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro di pinahanmu ro di isi ni hutani halak pe na mangibati hutam ay di naonom ari do di topa de bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia do ibana di ari papituhoni di bahenido ubahen na di pasu-pasu de bata Jahoba ari paradiana nai jala di parabadiai songoni masahatna atong rak mangido gogo mahita lahu mangulahon na ubar tu patik nai ale Tuhan de bata sai pargogoi mahami mangulahon na hobar tu patik ni amen. Marede mahita nomor 114 ayat 1 doho 2. Tatapoti madosata martangyang mahita. Ali Tuhan de bata pargogo na suhati dosan jala amanami. Hujau hami do guarmu na badiay. Ala na targogot hami marningot dosa nami. Say marasini roha maho midahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni de bata nagabejolma ala ni hami. Namate jala na hehe siya namate. Nama naik tu banua gijang doho mangodihon hami. Asiro ham di hami. Say patotong ma di hami roha hamulateo tuho. Oton di perbadia pangapul di namarsak roha. Pamalum masaluhut na bernit binahin ni dosa nami. Romaho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasa asin ni roha. Say unak tulak hami. Say tangihon mahami.
ho ale debata ama anak dohoton di perbadia. Amin. Tabege maha tabaga-baga taringo tu hasesani dosata. Aidang adong ibar nii ay saluhu do pardosa jala hurangan maradupon hasangapon ni debata. Alay akan nagabi pitor binahan ni basa-basa marhite-hite sian asin ni rohana. Hinorhon ni habut panubusion na marhite-hite Kristus Yesusi. Na pinajonjong ni debata bahen habangsa parasian marhite-hite haporseaon di mudarna. Hasangapon madi debata na digijang. Amen. Marede mahita nomor 354 ayat sada. Epistel dihita minggon iman atar surat Roma 5 ayat sada sahatu 5. Tajahama margot di story. Asadung dipitori hita dalan haporsiaon mardame mahita doho debata marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Laus marhite-hite ibana dosaut masuk hita tu asini roha. Hajong-jongatan nuain dalam haporsiaon. Jala tapar hatua do dirita marningot hatu pondi debata ingin tahirimi. Alai lumo bisiani dope ai tehalason do nang akka haporsuhon ala taboto di horhon haporsuhoni do habengeton di roha. Jala di horhon habengeton ni rohani tawon. Jala tawani do makorhon pakirim. Alai dang murak hita bahenon ni pakirimoni. Alanunga diusehon tu bagasan rohata holong ni rohani debata marhite-hite ton di perbadia nau nilehonai tu hita imas tahatna martua doakan atu mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Marede hita terbege maede puji-pujian sankur gloria.
Mari demahita sian bupede nomor 116 ayat sada dohot tolu. Tahati dakon maha porsiautai songon nah tiri dakon idongata saha porsiaun disadok pertibion rak mahita mandok. Au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mo palangit dohotana. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai iman atinubuhon ni si Maria nagabe-gabean santon di porbadia andora sohaguguhan. Ido tuhata na tumau na bernit di pangumuman ni selatus na mati tarpajal do imana di hau pinarsilang na tua tu banua toru ni tanom na mulak mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo la hundul tu siamu ni debata Jahoba amanai pergogo na sohatu dosani disima ibana pai mamula sogo tu tanoon mangumi halak na mangulu dohot na mate au persea di tondi porbadia jala daung sada huria na badia huria hato panihala Kristen akka na badia dohot diasesani dosa dohot dihatai na mando mulak mangulu sogo daging ni halak na umate dohot dianguluan na sorasuda. Amin. Tikting HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Topik Minggu. Debatata nasangap jalan natibul. Kosong sada, lepas sidi, manang makatidakon hapor seaon, sidi reguler 2020 sada 2022. Tatangakon asam bardalan dohot denggan retret sidi reguler siang tanggal 10 tanggal 12 Juni 2022 di Cisarua. 02 ibadah khusus. 02 sada ibadah khusus nang di Patupa di hari Minggu 10 Juni 2022 di Parmingguon pukul 10 walu WIB. 022 sermon pelayan ibadah khusus nang di Patupa di hari Kamis tanggal 10 2022 masuk pukul 10 sia WIB maringanan di ruang ibadah. 03 pesta gotilon. 03 sada pesta gotilon nang di Patupa di hari Minggu tanggal 26 Juni 2022 hanya satu kali ibadah
masuk pukul 8.45 WIB. 032 dung sidung tiktingon tabegema sosialisasi sian panitia pesta gotilon. 033 rapot panitia pesta gotilon naing di Patupa di hari Minggu sadarion tanggal 10/2/2022 dung sidung permingguan arian pinangido kehadiran sude panitia tiktingon ma nagabe undangan. 034 basar makanan naing di Patupa panitia pesta gotilon di Jolo Pituni Gareja dung sidung permingguan manogot pukul 7 WIB dohot permingguan arian pukul 10 WIB pinangido partisipasi sude ruas. 035 latihan kor bersama naing di Patupa dung sidung permingguan pukul 10 WIB. 04 pertanyaan wilayah nagabe tuan rumah manang nama dohoti di gereja tu pertanyaan di hari Jumat tanggal 10 Juni 2022 ima wilayah 10 onom. Asaret tama ro tu gereja jala pinangi Roma asa sudehi taruas mangihuton pertanyaan ini di bagas tabe secara live streaming. 05 dewan-dewan, 05 sada, dewan koinonia, 05 sada-sada, seksi sekolah minggu. Dung sidung tikting di permingguan pukul 7 WIB, dohot pukul 10 WIB, tabegema sosialisasi sian seksi sekolah minggu, taringo tu kegiatan libur sekolah minggu. 052 Dewan Marturia, 052 sada, seksi sending. Seksi sending, naing patupahon kebaktian sending di hari Sabtu, tanggal 10 Juni 2022. Masuk pukul 10 sia WIB, tu pedagang, pekerja terminal, kaum marginal, dot ruas na terpanggil pelayanan sending. Kebaktian non, naing di Patupa di ruang serbaguna HKBP Pasar Minggu. Tiktingon ma sebagai undangan. 05 tolu, Dewan Diakonia, 05 tolu sada, seksi pendidikan. HKBP Pasar Minggu, nunga mabuka paut, tu tahun persiajaran 2022-2020 sian kelas umur tolu 1 4 tahun, manang KB. Dohot umur 4 1 5 tahun, manang TKA. Pendaftaran murid na baru, boima tahubungi, nyonya nababan, Rista Borupakpahan, HP tertulis. Dohot nyonya siahaan Riana Boru Nainggolan, HP tertulis. Dung sidung tiktingon, tabegema sosialisasi sian seksi pendidikan. 06 ruas nabaru. 06 sada. Nunga di jalo gabi ruas huriaon di hari Minggu sadarion 12 Juni 2022 ima keluarga situa Sumonggala bangun oloan sitorus dohot inata saur sinar romauli boru sinabela dohot 5 dak danak nasida pida sian HKBP Balikpapan Baru Resort Balikpapan Baru Distrik 27 Borneo. Alamat Jalan Poltangan Raya Gang L nomor 50A masuk wilayah sada. Nomor registrasi jemaat 01822 062. Nunga di jalo gabe ruas huriaon di hari Minggu sadarion 12 Juni 2022. Ima keluarga Bobi Januar Iksan Manulang, Dohot Inata, Manita Asteria Boru Sihaloho, Nasida Pidasian HKBP Tuka, Resort Tuka, Distrik Tolu Hubang. Alamat Jalan Kemang Timur Raya nomor 70 Tolu, RT 04 RW 03, Kelurahan Bangka, Jakarta Selatan, masuk wilayah 12. Nomor registrasi jemaat sada opat
tolu opat sia. 063 nunga di jalo gabe ruas huriaon di hari Minggu sadarion 12 Juni 2022 ima keluarga Simon Yonatan Butar-Butar dohot Inata Yohana Kristina Boru Marpaung dohot Sadadak Danak Nasida Pidasian Gereja Metodis Indonesia Jemaat Gloria Batam. Alamat Jalan Batu Belasada nomor 14D RT 10 Tolu RW 04 Kelurahan Cipedak Kecamatan Jagakarsa Jakarta Selatan. Masuk wilayah 10 Tolu. Nomor registrasi jemaat 10 Tolu Sada 2 Sia. 07 ruas nama ulang tahun kelahiran dot ulang tahun pernikahan. Sude parhala doni huriat taha KBP Pasar Minggu. Pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dot ulang tahun pernikahan ma di hamu sude ruas ni huriatta. Goar-goar ruas nama ulang tahun di Bagasan Samingguon mulai siang tanggal 12 Juni 2022 sahatu tanggal 10 Alu 2022 boima tajaha di warta jemaat nadong di hitabe. Hatani di bata nama ulang tahun ima. Oleh sebab itu, jikalau orang panjang umurnya, biarlah ia bersukacita di dalamnya. Pengkhotbah 11 ayat 8. Tikting naso jinaha hondot parepengon huriata, boima tajaha di tikting naung di parade huriata. Songoni ma tikting dihita di Bagasan Saminggon, botima. Pinangi Roma tujuloon akan nama dokata. Simpel, padat, berisi. Orasi. Shalom, Horas. Yang saya hormati Amang Pendeta Pantas Panggabean, yang saya hormati Amang dan Inang Parhalado, dan yang saya hormati seluruh jemaat HKBP Pasar Minggu yang hadir di gereja maupun yang mengikuti ibadah di rumah secara live streaming. Dan yang kami kasihi adik-adik sekolah minggu, dimanapun adik-adik berada saat ini, saya mewakili panitia liburan sekolah minggu akan menyampaikan sosialisasi mengenai kegiatan liburan sekolah minggu di tahun ini, di mana untuk kegiatan liburan tahun ini dibagi menjadi 2 gelombang. Yang pertama, yaitu bermain dan belajar bersama anak sekolah minggu kelas kecil untuk pesertanya dari kelas TKA, TKB, dan kelas 1-2. Acara akan dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 18 Juni 2022, waktu 15 WIB atau jam 3 sore sampai selesai. Untuk lokasi yaitu bertempat di gedung gereja HKBP Pasar Minggu. Adapun kegiatannya antara lain ada ibadah singkat, kemudian games bersama, ada panggung boneka, dan juga diakhiri dengan ice cream party. Untuk yang kedua, yaitu Sunday School Happy Camp dan perpisahan anak sekolah minggu kelas 6 SD. Untuk pesertanya dari kelas 3 sampai kelas 6 SD. Acara akan dilaksanakan pada hari Jumat sampai Sabtu, tanggal 24 sampai 25 Juni tahun 2022, dan lokasinya itu di lapangan parkir Rumah Pendeta HKBP Pasar Minggu atau di seberang. Adapun kegiatannya antara lain ada ibadah singkat dalam pembukaannya, kemudian nanti ada games bersama dibagi menjadi beberapa kelompok, dan ada perpisahan anak sekolah minggu untuk yang kelas 6 SD. Nah, untuk pendaftarannya sudah ditutup pada hari ini di jam 10 pagi tadi. Dan besar harapan kami untuk orang tua kami seluruhnya dan semua pihak untuk mensupport kegiatan liburan ini agar dapat terlaksana dengan baik. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati.
Salam. Di son jongjong au ada di pangido panitia pesta kotilon tahun 2002 pasaton sosialisasi taringot pesta kotilon ni huriata imanen ekspansalta tanggal 26 Juni 2022 son nata bikin nakin ditikting jonjong au ison salah satu anggota penasihat ni panitia pesta kotilon di pangiduna sida asa majahon sosialisasi ni acara pesta kotilon. Horas madi ita salutna napinar sangapan amang pendeta Pontas Panggabean STH soksoni napinar sangapan amang inang Parhalado HKBP Pasar Minggu napinar sangapan amang inang ruas ni HKBP Pasar Minggu dohot sudi yanak konami naposo bulung dohot remaja HKBP Pasar Minggu di parmingguan sadarion manang naman dohoti parmingguan secara live streaming manang online maliate ma tapasa tutuhat ta pardengga basai ala dilehodo di hita hahipason boy hita marpungu marsaur martangiang memuji warni Tuhani di sadarion. Ia pesta kotilon HKBP Pasar Minggu songonak tawi naking iba masa mai tutu tanggal 26 Juni 2022. Jala kalau sehari per minggu do di masa kebaktian di si songonak tong naking tabige di titing. Panitia nungga mabahen rangkaian kegiatan di acara pesta kotilon ini ima papunguhan dana si pakaian ni huriata madalaton program-program ni huriata sada mei ima mengisi amplop na tajalo di buku acara ta setiap minggu arong si amplop ima sidata sebagai ucapan syukur na binain ni panitia mulai tanggal 10 Maret saat tanggal 26 Juni 2022 padua hot silua wilayah ima silua berupa uang tunai berupa si panganon dohot barang mulai mai tutu di Papungu sian wilayah sada satu wilayah 10 pitu patuluan wilayah silua kategorial ima tutu sian aka punguan kur berupa uang tunai manang berupa barang paupaton lelang panitia ima berupa pin mas lelang barang si panganon dot buah lagu dot tortor jala harga lelangi buima tasukun tu panitia palimahon penjualan kupon berhadiah situa wilayah buimai tuhor beruktu situa wilayah manang di joloni di meja di joloni garijon arong do di joli meja ni panitia hargana 25.000 mai salbar
Jala diundi doyan non ai kuponi di hari H tanggal 26 Juni 2022 berupa Zoom. Asa ruas akana soro di tiki acarai bui ma anon dida secara live streaming manang online. Jala bolo adong akana dapat hadiah di sini paling lambat setelah 1 minggu bui manon di jalo hadiah itu panitia. Paonopon papungu peliat do kita tujulu di hari Minggu tanggal 26 Juni 2022 ima di acara hari hanai. Papituon bazar si panganon. Making anong tong anong ditik-tik naking ima setiap hari Minggu dong sidung permingguan manugut dohot harian ima hargana 1 juta per parcel. Nong dimulai sejak tanggal 15 Mei 2022 nasarpu. Bawaluhun lelang gotong royong dohot lelang ulos. Maka uloson non diulocon amang reses manon di tiki acarai. Moladong akar ruas maning mamasan akar lelang manang membayar akar lelangi bui me dipasar melalui situ wilayah manang tu ditransfer tu rekening ni panitia. Jala si dua wilayah si pasar tahun mai tutu di tiki acara puncak jala secara simbolis. Soalnya maju kira-kira inti ni sosialisasion jala perlu do pabuaon bahwa Uriatta nga 2 tahun kurang lebih naso mengadakan pesta kotilon ala pandemi COVID-19 sia nama asa sia mulai 2 tahun nasalpu. Jala maliata ma sadok tutuhani ada buido Uriatta melaksanakan pesta kotilon di tahunon ima natapa masa tanggal 26 Juni nanengro. Ala di panghidup panitia do masuk pasatun sosialisasi kirau do mungkin nabui pasatok kutu hita tuhamo amang inang do aka napa tulung ya kata rayau tu dongan ruas nih GBP ala huida maju do amangon dia kapar nguluan na siapa hari jala binoto do latar belakangnya na julu aka sakit adon alai odo ido mana taringot nawar garejon ayau amang ai tiki mangulu do pe bapakku do omakku koran odo tonana tu au ikon leanom mulu perpuluhan muda tu gereja unang makulit to asa ro pasu-pasu itu hani marlipat gadda ho imajo mungkin intina na mungkin tambahan pasatokku tu kita salutna mudah-mudahan ma artina kita pe na mengikuti acara pestawan bui tabuat di bagasan pangyakta asa sudi rencana ni Uriatta lau papungodana lau mandalaton program ni Huriaon bui tercapai targetna jala bui pakyon ni Uriaton padalaton Huriaon mandalaton aka program-program ni Uriatta. Jadi songoni majo pinasa sosialisasi ala arong pesan ni nak situ nak singkat barat kan
Jadi dan berisi jadi ima jo kurala pidang satu kita salutna horos madi kita salutna Budima. Shalom. Shalom. Horas madihita saluhutna. Horas. Nahu parsanga pihami amang pe panggabean. Nahu parsanga pihami amang inang parhalado ni Huriata HKBP Pasar Minggu. Songoni nang akaruas na mengikuti ibadah di Garijaon, songoni nang na mengikuti di Jabodetabek. Kami perwakilan di seksi pendidikan Nyonya Siahaan Boru Nenggolan. Ulahan nami dope amang inang pabotohon tuhita saluhutna Ima Naparjolo HKBP Pasar Minggu lunga mabuka PAUD kelompok bermain usia 3 sampai 4 tahun dan TK kecil usia 4 sampai 5 tahun. Yang kedua, pendaftaran penerimaan siswa sudah dimulai dari tanggal 5 Juni 2022. Tempat belajar PAUD berada di gedung fasilitas HKBP Pasar Minggu lantai bawah. Waktu belajar Senin sampai Jumat mulai pukul 7.30 sampai pukul 10 WIB. Yang keempat, biaya SPP dan kegiatan Boima Tajaha di lembaran formulir yang sudah disediakan oleh petugas seksi pendidikan. Yang kelima, tenaga pendidik adalah guru-guru TK yang handal, bilingual, berpengalaman di bidangnya dari sekolah TK, sekolah ternama. Yang keenam, pendidikan berkarakter kekristenan. Alani amang inang gomos pangiduan nami asa sude hita mendukung program PAUD On. Boima amang inang dukungan secara material dan tarlumobi mai dukungan doa asa boi berjalan pauton dohot degan dan terus maju. Jadi nah hubang idohami tong amang inang seksi pendidikan amanang Huriata Radedo Majalo Pangurupion manang bantuan partisipasi sian sude ruas na naeng membantu program pauton. Songonima sosialisasi sian hami seksi pendidikan gudang mauliate di hita sude tuhata mama masu-masu botima. Marit de Mahita huhut papunguan pilihan parjolo dohot paduahon ede nomor 648 ayasada dan seterusnya. Oh
Sada. Dame ni debata na sumurung sian saluhu naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita sudi. Di tiktingi nungadong guarhu. Jala anggotu gerejaon tikituga sau di kantor distrik di Cinere tahun 2006 sahatu 2010 hampir tiap bulan dau merjamita di son. Sipata mai pagi, sipata jam songonon, sipata mai botari. Jala di basement di aula hampir tiap bulan do merapot seksi parupuan. Jadi anggo diau hira sopola naik baru be tuhuriata ke pasar minggu. Hubereng nakengan dangadong dope na berubah. Mulai ditoru holan parkiran odo nga berubah, na jolo holan tano kosong dope, may ngadong patsay uli. Imana berubah. Inata di Jabu Boru Huta Barat, tulu di Hamida Danak ngahok ripe sude, ngaopat pahupu. Jala diguari mau opuradot. Inata rumah ini ido na cocok guarmin na. Jadi mama guari pahupuku syakangan siradut asa opuradot. Nungaro SK pensiun naik peciun nama. Alai tanggape meninggal hon huria. Kemungkinan 3 bulan lagi lah. Dipangido asa, pinangido asa. Joladong inganan. Ido tong. Aita buru na marhaka bipion selama aktif di parade huria do Jabu kan duk paciun ba mamereng di sima alai pos doroha asidorohan itu hatta gari pirong na martonga-tonga langit di sarihon debata alania kamang imajo sautik haturangan tuhita takpola naik baru behamiro tuhuriaton horas ma hatan di debatana gabe jamita di minggu Trinitatision. Ima sian pesalmen walu ayat sadaru di 10 songonoma didok. Ede sian si Daud. Ali Jahoba si gonggo pami. Macai sangat do guarmu dilihat portibion. Di patibul hodo hamulia omuro di atasnya ka langit. Gari siap pamangannya kada danak doho takka poso-poso. Dijadi hokodo para ngamu ala niakka na mangaloho asa pau japon musu dohot sitahi sudul-sudul molohu tailihon langit mi akka jadi-jadian ni jari-jarim bulan dohot bintang akka na pinaulim tungahaman yajol mai ubay pola ditaringo tirohami bana jala anak ni jol mai ubay pola diebatiho humurang apa lauti doi bana siat debata di bekko alai di tali-tali hokko museha muliaon dohot hatongamon tu ibana di pabakit todo ibana gumonggo makka jadi-jadian ni tanganmu sude do tahe di patudukko tu ibana akka biru-biru dohot lobu sude na ro di binatang akkana di harangan pidong akkana di toru ni langit dohot akka dekke di laut ro di sude na mangicir di laut Ale Jahoba si gonggo pami, macai sangat do guarmu dilihat portibion.
ima sahna. Hamak kadongan molo tajaha pesal menon setong dolau roha la julu ningot tikke sempe ba ay buado mangatusi pesal menon. Jala maragam ma molo jinaha pyak ka buku maragam do padok nyaka namalo taringot tu pesal menon. Aha do pesal menon. Pesalmen ima didok kalak Batak ala halak Jerman pe pesalm ninna halaki sian hata Junani pesalmos anggo halak Arab masmur inna jala molo halak Yahudi mismur. Jadi masmur na di Bibel ta na di Alkitab sian hata Yahudi mai gabe masmur. Tu halak Junani gabe pesalmos, tu halak Batak gabe pesalmen. Aha do pesalmen. Pesalmen manang masmur ima edde. Jedak sudah edde puji-pujian dah. Edde naharuar syarroha perbagasan hobartu pengalaman. Haruar syarroha perbagasan hobartu pengalaman. Buasa masuk kakkaide tubukuon gabe diguari mai pesalmen na dicatat gabe masuk tubuku na badia ima molo eddei na digubah siap pengalaman ini dikait-kaitkan dengan Tuhan. Jadi molo pengalaman nai dikaitkan dohot Tuhan ima gabe edde partodion lagu rohani ninna hati Indonesia. Jala molo adok pengalaman digubah gabe edde dak pola dikait-kaitkan Tuhan, dak pola di padomu Tuhan ima nanidokna molo di ilmu musik nyanyian profan hatani halak Batak edde gas-gas pasti ya mabigin na tua-tua ay molo maredde ba na jolo dangadong nang gosa ada sa bukwedde ay ho na edde gas-gas edde ni bayonin na dotong molo dangadong nang gua palasada sian bukwedde edde gas-gas di luar di lagu rohani mai do mutu sidak kadongan ala siap pengalaman do akka edde ido benna adong do edde dang bertahan. Apakah itu edde profan, manang edde gas-gas, manang edde partodion. Adong do edde partodion dak pala bertahan liling ala dak cocok tu pengalaman. Tabereng majolo edde umum, edde gas-gas inna atau lagu-lagu profan. Godang do edde na bertahan nga dang binoto be nga 30 tahun. Sa ito ang taidehon. Ananya ha ala pengalaman ni hita Batak. Anak kokido hamoraon diau. Tahun 50-an digubah nahum situ morang. Tahun 50-an. Jadi sonari nga sa diay. Ay 70 tahun edde. Anak kokido hamoraon diau. Ala memang secara umum sudah halak Batak merasakan ini. Nak piso adong do piah nak konna alai ala dirasakan di mana songo dia holongin atoras na tibana bah songo ni margana habe ya nak konon. Songo ni muse edde otano Batak. Na di bona pasogi pe di edde hodui. Otano Batak kaholong aku inna. Edang adong halak Batak na solo morohana mabigi edde di samping nada dengan masuk bahagian dari pengalaman. Aisi hita halak Batak na soma sihol neng mulak tu hita nate pinomak merdalani apalagi sonari heado tu Papua satokit dunian bah hubege ma adong macara marede termasuk wedde utano Batak ala masuk tu bahagian nih pengalaman
Godang do ede naung sempat populer, alai dang terus de hojol ma ede, ala dang masuk tu pengalaman. Contoh, tonggo naum situ morangon, di nahujaha mai surakmi marsai lungu doau, lacu adok piga nama ngede hon ede, ala niaha dang cocok tu pengalaman. Ai ede ni sinahum doi, dung di jaloi bana surat sian neburu nami, ai neburu kudat tong pacar nai, jelau muli mana neburu nami otu paribanna, ba ditinggal homa ibana surat, duk sahat tu si nahum situmorang surati badi jahai mana matong, sanido muncul ede di nahu jaha mai suratmi marsahi lungu doa winne bana. Ada dak sudah socok mangedde honi, termasuk kau. Edang adok pengalamanku songoni. So ya, udi kecewa hom manangise, termasuk ma adong do lagu na muncul tahun 80-an. Takku sangka kau berbuat begitu nah. Satu sadarion nak peta bodu begiun nada nai batuk sosocok guniat dehoni. So ya, udi dikecewa hodong aku, termasuk tikimar donga-donga do piba do inata, holalas ni roha do ibain. Atiak kainang, isya mahita na iso nopola cocok mangedehoni, danga dong, so ya ita putus cinta misalnya, jadi akan ya di ahadoi menghadapi diputuskan begitu, jadi balung marohana tong, takku sangka kau berbuat begitu ina, dang berkembang ede. Ima contoh na, asal murah kita memereng, alita bereng majo di lagu-lagu rohani. Tike SMA au tau 70-an, godang dua lagu-lagu rohani dia deho de SMA, sonari laco binoto be di dia de. Nak pi lagu rohani, anania ha dak cocok de tu pengalamatta. Termasuk ma dung songoni ramena aliran-aliran persekutuan. Molo tabering di sejarah di bangsa tahun kira-kira tau 70-an detong mulai. Dung mulai adong na topu-topu mamora di negara on, isiru munculi. Ahai persekutuan ni. Tang lomo berhana mabigi jamita sanon nala sipatat tong akapat di taupe marje ama par korupsi molen na onai mana kan? Tidak ngapala saya lomo berhana mabigi ibentuk maka persekutuan bahas diri Alkitab lomo nasa diri. Kan itu permuncul ni mulai tahun 70-an. Dung masuk kita pelita 1974. Nah, digubah dok kait de disi do penuangi disi doi ale dang adong bemang edehon dungi muncul makane baru nuang di HKBP Taman Mini adong do ibadah khusus tu remaja na poso jam 2 jadi ai bohama na mangelek-elek jolmon bodo mang masuk lagu yang bukan dari Bukuende baboido aleko jolo disortir padita ma asa unang atong mangaliluhon ahai hatanay huluat cami doi lo mamasuk sada alai tungdak danahi pedang lomorohana secara umum mangedehon jemolo sini ku par guru malua tadi kok nggak ada yang nyanyi sebenarnya nggak bagus sama lagu itu nggak tahu kita kayak apa jadi mulai mahami yang mulak ay unang be pola sa ite dehoni dan naki pedang apala dapok rohana ay moloroy mana marguru malua kan HKBP tulet do piatongi baje bahasa say suruh ni manged dehon na so apala masuk rohana termasuk ma edde nomor 210 ay ngalilikin edde sure buket de tahun berek kita ma tahun 1700 sampai na gumodang doh 1800-an. Boasa cocok tedehon. Ala honado tu pengalamatta namar Tuhani. Dung sonang rohaku di bahain Yesusi persuk pehu tahun dison. Itu kan pengalaman di seseorang deh. Alai nak pesota alami songon nani alaman nai bodo tarasakan ala meragam doha persuhon tadopi di Portibion. Gabe mangolu ma edei satu sonarion. Songoni dohot ise do ale aleta
Ay ngalilikian edday. Ay namate do pacar na tiba-tiba. Tularinana mapamasu-masuon. Ba lao berenang tu laut. Ba manang dasong dia matenggelam mate. Lungukia marohana. Muncul maedday. Ise do ali-aleta. Ala ali-alena ngadi kubur. Gabelao marohana tu Tuhan. Ale-ale na sumurung ima Tuhan Yesus. Mangolu edday satu sonari. Ala gabi sudero hita merasakan ni. Ditarik kon natoras tahita. Ditarik ko si solhot tahita. Anong do hape ali-alekku na sumurung ima Tuhan Yesus. Gabi mangolu maedday satu sadarion. Nah hamuak kadongan molo maret de jolma manang mampu jolma menggubah sada edde manak sutabu petaho laguni na pasti ibana adong pakilalahan di bana bahwa eddeon pasahatom mautu di bata ima nagabe pesalmen ima nagabe edde partodioni ilo bana kadongan sudena menggubah pesalmen sudena menggubah Mazmur adalah orang yang bersukacita sekalipun menghadapi persoalan. Nakik kudok ise do ale-aleta. Namate do pacarna tenggelam di laut. Ale mampu ibana menggubah lagu nasongoni. Totu nakpe di bagasa duka cita ale dangar sak ngiro haibe na menguasai dirina. Haporsion na nama. Adong do ale-alekku Tuhan Yesus mampu imana mabain. Jadi di bagasan penderitaan ini, di bagasan lungun nirohai ada penghiburan itu. Di bagasan narsak nirohai ada ngapul-apul. Di bagasan hagalion nai ada kekuatan, ada spirit. Adong hagugud di mana. Ima molo olo jolma pahusor-husor hon nama sai jala dikaitkan tu Tuhan. Tiki para di jami tau nau sai hululu di internet atik tungaduk tehe nang mabain edde alani pengalaman covidon. Dangadong dope. Dangadong dope. Dangadong dope edde partodion na dikaitkan langsung dohot covid sampai hari ini. Nah hutemukan dak keboto akadongan ngadong ditemukan ibana. Karena covidon sudah hita mabotoi akahuriata di dekayon maragam do namasa tadupi selama covid secara umum ba dari sudut keuangan gudang do na mengalami kesulitan ada dang marminggu pe imajo di mayoritas gereja tak beda dong gohamia kamang olo hupa buah pion dan apa buah dia selama na lockdown hita dang marminggu be 23 Maret 2020 sahat tu bulan pitu anggo di taman mini gumodang go hebeng masuk di si daripada dung dibuka gereja gumodang masuk di si sebelum covid anggo halongan mai ala begitu terjadi terus diadopi perhalado ba bohado asa ruas di uria pe anda terus mulai do tengah langsung do streaming na julu langsung do hari minggu dang boy mar minggu disi langsung teradong do upaya ni kami patu pahon dungi dibuka barcode diumumkan jadi sudah horo-horo somar pikir do opat padita tak kamangin na horasi dak katai di bagas nabe sotuk somangan nasi dan inna itu pikiran nasi dah hubigi kami sotuk somangan padita tanau pati aisa itu sih tok pikiran na anani do bahen na tanggal 4 serah terima padita resota pidama rone baru basude dolongan termasuk preses ai gabe gumudang go hepeng muna di zaman ni kopitonin na paima basa-basa ni Tuhan mai tuha kabipi taman mini ningon andi nang adong go pe hami na boy mabained de nakpe songoni pengalaman ni ang giap matujulan nyari adongan non na boy menggubah edde ala danggabe penderitaan melulu olani amang dang nagabe lasroha asaro mamuse songoni bukan saya daw may
ati nasotar dok kita ro ade Tuhan pahatok ma ai subuh dope tatap muka nakid dope hami sekolah minggu parjolo boy masuk sudah kelas besar kelas paling kecil dang boy dope ale kelas besar nggak boy masuk mulai nasugut pukul 7:30 nah hamu kadongan jol mana maret de hobar tu pengalaman di sido adong semangat hidup bahen saya disosohot tu hita moladong narumit di pikirat ta maredde ma taide homai de huriai mangapuli hita unang betong dia dehon nama beta baparah sinaking ani mai ala suguru hana tu inatai manangalannya hama begawi dia dehon sinaking ani taku sangka kau berbuat begitu na balamu tabba suguru hanai ai dangadok kaitan ni tutuhan dangi dangadong atong basela musuguru hana alai molo adong ma manang nalan ya hamai songon na urang tabu parasat ni amatta manangin atta babuka ma bukede holongi ho gugukin na debatado sebetulna molo di bege natayo ni bah holong ko pero hana tu aunak pe marbadai hami da sugutin na danggabe tabba parah itu dia maredde alani dok kadongan pemasmur na menggubah pesalmenon di dok si Daud jala boydo molo tabereng si Daud maun di bagasal las ni roha ibana di son ido ben na mampu mamereng alai puasa gabe boy songonon ala dia mati mana sude na sekeliling Portivion ai pengamatan di mana do di Portivion muncul maun ido ben anak kingani pesalmen ima edde na haruar syarroha perbagasan hobar tu pengalaman di bereng ibana ai na heba ma Tuhanon hira-hira song nima akapidong di langit di laut sa di bereng imana tong na luar biasa mon jala dilihat di batamu setu jol mahuaso la paturehon sa ima dibilang-bilang ibana di rohana muncul ma pesalmenon molo hutaili hor langi mi akka jadi-jadian ni jari-jarim do bula bitang akka napi naulim nebana gok hamuliomu taka pikiran ibana dido imana pese ayat tolu anani huaso di mata di bareng ibana gari siap pamangannya kada dana do otak kaposo-poso dijadi hokodo parangamu. Memang molo tabereng di dalam sejarah di bangsa Israel akan naso masuk tu akal tado nama saya di bata laho mangodiho bangsona ido nanya dehon di mana na alani do bahen na ditutupi bana ma pesalmenon di ayat 10 ale Jehovah si gonggo pami ale Jehovah si gonggo pami macai sangat do guarmu dilihat Portivion hamok kadongan ahado na tubuh di kerohani bana jala songo dia mau muse tu pengalaman berikut ni si Raja Daud na menggubah pesalmenon totu ada di bereng ibana do kemahakuasaan di debata nasoha pikiran nasoha duduan nasoha hitungan totu lam tabba biar mai bana tu debata jala tabba uduk mai bana mengulahul lomo ni rohani debata jalam setia mai bana Tuhan di debata sudah pasti sonari sukut-sukunna anggui sukuk kita sonari amang kainang hamuna mangulu di zaman modernon boe do gubah homuna pesalmen songon nabi naen ni si Daudon ini pertanyaan sederhana mungkin adong medok mauldo ale tahu jima akamang kainang sasitong na molo tabereng dison ketulusan ni hati na do anggo na diungkapkan ibana dison sederhana do holan na binereng isi malolong nga do be imana kingani molo hutaili hol langi mi si malolong do yate ada pengamatan empiris si malolong baik sudido mamerengi sudido hita molo borngine taberek tu gijang bateri da bitang adong lang dang adok pola na maul do be jalai dok muse
akadek ke di laut. Aholan tur kita song do buti jalan ngata bereng batu tua teninna. Nanang dohonokku di sini. Harusnya di zaman nasonarion pesal meni semana dumenggan di zaman noddo manang di zaman di si Daud. Pesal meni semanang jol mana songo dia mana mestinya lebih takut kepada Tuhan. Zamannya Daud atau zamannya kita? Menurut logika berpikir kamang, ngai konu biar hita tu debata daripada zaman di si Daud. Bahasa. Holan nabi nereng ngisi manolong ngado di berto nasi iboto ibana do pe alam semestaon. Buah hita. Hita. Holan lau hita tu bontang. Tarida marisikan LNG, liquid gas petroleum. Jadi gas alam cair. Nasing gopesian LPG mana tabay mga lopa. Na isanan LNG. Dang gope tapakin na di Indonesia. Ngatabo to adongi ibono turuan naksuteda. Di zaman ni Raja Daud, dang adong dope nama boto di toru ni tanong. Dang adong dope. Paling molo do mahas di zaman ni dak songot pangatusyon main. Dang ditada dope di si batu bara. Ido benna di pesalme dang adong jupak kita batu bara. Jala mungkin dang adong di si batu bara. Dang adong dope di boto nasida bahwa awang-awangon boy menghubungkan suara. Ate. Dang boy dope di boto awang-awangon boy menghubungkan gambar. Dang adong dope satu sih, ether kan. Boy hita makatai di son tanpa kabel satu dia pe. Ai ise do ahado dalanna ngadi baik di batahian. Ala di perkembangan teknologi biasa taboto. Oh boy do HP awang-awangon gabe alat makirim gambar, doh makirim suara. Mestinya ikon lamu biar dohita tu debata dung lambagas tatadda lambidang tatadda natinoppan di debata. Parpesalmen holadida dope bulan ini. Wah luar biasa bulan di topa Tuhan. Ay wah sadang medebun. Olat nisong ni dope. Alai di jamata sonarion bulan nunga gabe tempat wisata. Ate. Ay nga mula balik dongan san bulan. Mukitok kenai ruas ni Huliau pe dong nama mendaftar neng laujo tu bulan. Nga bolak balik dong atu Mars. Alanido pahen mestinya di jamata sonarion pesalmeta nungai kolobi sian na nigubah ni par pesalmet di Alkitab. Dia mayak kamangkainang. Taatlah anggo manggubah kata demi kata ayadong bedo talenta ni. Ay na jolo tikke sempei ba disuruh mabay puisi. Ay la cuminoto sedih do bainom. Tangi ali adong godongan bay puisin na daksa do be guru makatai ngatulu kalima ibaen. Ale dangi na utama na nang dohonot tadi son. Dia may bohado hita makkanguluhon. Bohado hita menghayati padonganion di debata di ngolu ni hita jolma. Bohado hita merasakan pangaramotion di debata di portibion na tinopana nasongoni rumit. Begitu rumit. Alebo hita mengulu. Jala sude na tinopanay ternyata adalah untuk kita manusia. Idok penibana ison. Idok parpesal mening. Tungahaman ya jolmainin na. Gabe di baik koi manggonggomi portibion. Ditali-tali hokko do huaso. Ditali-talihon. Taboto do tali-tali kan. Jadi kita diberi tanda sebagai penguasa. Sebagai panggonggomi ni portibion. Nina parpesal mening. Ido na yang diajak kita marhite jamita turpuk sadarion. Asa lam holong rohat tamar Tuhan. Lam las rohat tamar Tuhan.
Ala say boy hita mamilang-milangi di hari ini ngulut tahun. Unak sabalik nga dah ate. Dung margati handphone di dongan na, ibana dang boy margati base holsoan. Dangarong atong pesalmen na patangis-tangis cod dono cani. Ay madah au ba song nomma. Dongang ngagati mobil na au ba song nomma. Bah dangarok song ni. Sapiat digan ba song ni may terus. Alay mo tadok balganay huaso mali Tuhan. Boy dong aku mar handphone na baru. Balganay holong irham Tuhan. Boy dong aku manuhor mobil na baru. Ikut coni do. Aidang ikut sudah hita sarupa. Balganay holong irham Tuhan akan amarsahit ngay pamalupo. Molo pe marsahit tita. Ane na porsea duaw au pe diramoti hodo. Molo marsahit pe hita unak tadok naso diramoti di bata hita. Ima jo sakak mi de bata tu hita sampai hari ini. Sampai hari ini. Marsyugo dak taboto. Molo marsahit tita dang gabe dohonot tai naso di pasu-pasu naso diramoti Tuhan. Ala pangaramotion di debata di hita dak song pikirat tai. Dak song pikirat tai. Dada pikirakku pikiram dada pikiram muna pikirakki ninna debata marite si Jesayas. Dak pikiran dang song pikiran ni jolma pikiran di debata. Ala ni do bahen molo tat sulikit tangyang na niajarhon ni Tuhan Yesus tu hita. Molo martangyak kamu om matangyangmu. Ale amanami na di banua gijang. Dari kata itu Tuhan Yesus mengajarhon tuak kasisian nai dohot tu hita sude. Madok ale amanami na di banua gijang. Di kalimati di pasobok do hita di siak kajol maon songon danak na met. Nah sedang mangido tu natoras. Ale amanami na di banua gijang. Jadi nang dohonon ni Tuhan Yesus dihita anggap ma dirim songod danak na met na mangido tu natoras na mangido tu among na mangido tu inong na. Alanya ha. Sa juka ni danak dak ke adong hosom rohani among nga tu danak yate. Ida teh kamang. Sa juka ni danak dang adong natorasna na hosom rohana tu si tormate manaon ni dang adongi. Mula tu ngadok pe somate holi si takon ronggurin na hola di dia de. Ipamangan na do. Holang ngalia mohop pe nga pucat di mana. Holang ngalia mohop ama anak kina ngatangis. Do maksudna. Nanang dohonon na di si molo martangi yang hita tu debata mangido si panggido tai ikot taanggat do dirita songod dana do ina mangido tu natorasna. Kimangido dana ki tu hita natorasna sudi do talian. Edak sudi. Manugut-nugut si dungo. Leo ma bakso tung inna. Ma beli bakso inna pitor tatu hordo kamang kainang. Dak talion. Basa. Ala taboto dak sehaton panganom mu anakku manuguton itu kan. Lau sikola pagi-pagi mon kalau cara SD manak TK nakingan paut neng borhak ma neng mulam ma. Taliat do mangat dangi nasi putih. Aidang nomor hana mangalang. Hape ngat ngatalop pa sayur. Tawamu saya sop di si anak kaholongan atongon. Lau mangaliak kita ditutup pamangan kan? Ditutup mana tong? Alai ina na bijaksana. Ai mada solomor hane na gabe disipat do dahan nai. Daong. Mola tabatak buhay bayan. Dipokal langi tangis matong. Tangis sudah dani dungi di masuk masih pangano ni. Di bagasal las ni roha do semangat do natorasna mangaliani. Neng di mana do di bagasar rohana sebagai natoras. Odo si panganomu anakku asa sehat to. Haduat dung balgaho dung atu sammu dohonomu matuau. Ibuku sangat bijaksana. Ima dohonomu tuau. Iro bain na tapokal. Adong nasodong do hepekta ben nadak tatuhor. Adong do hepekta. Alai taboto do aha narikot di
anak kota. Jala gudang dona dang dipangi do taleon. Na tunga dok pole do dani mak belilah bajuku. Dang adok songoni. Hita do mamereng. Bang aso picu de baju non. Itu hor dangi. Itu hor. Lobi siani do hita akka mangkai nang dijolu ni de mata. Panari honon di de mata. Ido bahen sasitong na martangi kita tu de bata. Tapadok akasi do honot tai. Datung na asa diboto de bata. Matius sono matiwalu. Ayat dorak so martangi peho diboto ama muna na di banuagi jangido nasa nahasea di hamu nina Tuhan Yesus. Alani dong nang martangi ko marnoni noni nina Tuhan Yesus. Alani molo martangi kita patuduhon pos nirohatta doi bahwa ngolutta disarihon de bata. Tapangido hamalumon ala marsahit tita ala porsea hita tuk doh waso ni de bata pamadupok kita. Jadi molo so di pamadum na buhamay ba imajo sampai hari itu di rohani de bata. Imajo na dumenggat di hita sampai hari itu kita berdoa. Ay disarihon do hita. Tak pola patorang betu hita songod dia holong inatoras tu anak ko nate. Tak targobar hok kita. Tidak cukup kata-kata dunia. Tidak cukup bahasa apapun membahasakan holong inatoras tu anak kon. Nakpesipata anak koni dang yatusi. Songoni ma lobi sianima de bata makka holongi hita. Alani do bahen parpesal menon mengajak sude jolma puji ma de bata. Namar lapatat doi oloi ma de bata. Pasaha ngolung tu de bata. Haposi de bata. Sude holsom pasahat tu de bata. Sude na pinikiramu pasahat tu de bata. Cala molo taulai disima dong semangat hidup, disima dong las niroha, disima dong gogo, disima dong apul-apul. Jala molo nunga toktong hita di bagasal las niroha, tarapul rohata. Boy mahita sehat, boy hita malas niroha, boy makatai doho denggan. Amin. Mauliate ma ale Tuhan ipakulingi ho kami marhite edde puji-pujian ni naposom na jolo Raja Dauti. Naik ko hangulu hok kami may. Asa tahu kami mar pesalmen di ngulu namion. Nunga gumodang dahui dahami sian nanida ni Raja Daud. Ay nunga meribu tahun na jului. Di zaman namion di kemajuan ni ilmu pengetahuan teknologi. Nunga mace gudang nahuboto kami. Adi Tuhan patau mahami. Marhite panad daun nami jakana tinopami. Lam kupasol hot kami diri nami tuho. Lam uduk kami mangului hatam. Laburju kami mangului ho dingolu nami siganupari. Pasu-pasu mahatami di hamibe. Adi Tuhan sahat tuho mahami sudi. Ruas ni huriam naro marpungu di hari sadarion dohot nasubui pe. Nungga hubigi hamiak katikting namasa dohot si pamasaon. Adi Tuhan pasu-pasu may. Songoni dohot akka program ni huria naung ditik-tikon. Lumobi ma naung disosialisasihon asa mardala ni denggan hobar tuloma ni roham. Patau masudiro asni huriam lau pasaut toni. Mauliate ma di ho Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita.
Tatangnya koma peliata ade de bata amanami na di banua gijang horo haroroan ni saluhut silehon lehon na dinggan dohot na saulibasa na mauliutus upasahat tami masian na nilehon mi tuhami pelian nami tuho sejalo may gabe uap na hucus di julum pasu-pasu may jalaramoti asa ho parasyak kami pelianon pati bulon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion buhay marohanami marhite-hite toddim asalam mutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ade debata nami debata ama anak dohot todi parbadia. Nabadia doho jalagok hamulia muliat Portibion. Pinuji jala pinasangak mahoro di saleleng-leleng na. Alianiasi neroham nauksahat tuhami dohot tu sude huriam. Nama las neroha dohami nuaing. Alanaung di papatar ho jala di patadahoko tuhami hadiriomu. Holong neroham, asin neroham, labbas neroham, hasesandi dosa. Hangoluas sogot, arta silehonom musogot, rodi uhum sidabuom musogot. Naso habilangat do sasudenai, ay nasudung nyatusan ni jolma, di patorakko do tuhami. Nasudung nida ni jolma, di pataridahokko do tuhami. Nasudung hinasiholan ni Portibion, di bakko do dihami. Naso tarleho Portibion di lehokko do tuhami. Alani hupasahat tami matuho daging nami. Todi nami, rohanami ro disaluhut diri nami. Asa pata womu hami tuhara jaumu, na di banua gijang. Hodo mano pahami, ubay tubuh hami tuhasiang anon.
sai toppa jala pai baru mahami asa tubuh hami padua halihon jala gabe partohap di hasiang anon naro sugut di labung mi nauduk jala seret do rohanami rotu ho mangaleho rohanami sai bai mai inganamu sai homa mangula jala margogo di bagasak kami sai paujung ulaun nak pinuk kami di hami naung sinahapomu guarmu tu hami nak terdiri hami tu bagasan guarmu nabadiai asa hami di ho jala ho di hami selam tanggali rohana buruk siak kami jala solukko rohana baru tu hami asa badia parangenami paboa naung mauliate rohanami tu ho separgugoi mahami asa hu parange ho kami sudena ni dokmu tu hami paboa nauk tutu hami akka anakmu jala panean dihangu luas sogut sai paian barita nauli di hami asa adong pargugunami salileng hubulu cami hasianganon sepatugu haporsiaun nami marhite-hite tod di parbadia sahat ro di hamatean asa sahat tami tuho amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin ale amanami na di banua gijang sai pinarbadia maguarmu sai ro maharajaunmu sai saut malomon di roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari se sama dosa nami songo panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala dipasaorhon madamena tutodim